Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Биһигини хоту олорор омуктары худуоһунньук талааннаахтар диэччилэр. Талааннаах художниктарбыт биһиэхэ балачча элбэхтэр. Оттон скульптор идэлээх дьоммут төһө элбэхтэрий? Кинилэр кимнээҕий? Бүгүҥҥү биэриини бэлэмнии сылдьан ити ыйытыктарга элбэхтэ эппиэт көрдүү сатаатым. Тоҕо диэтэххэ, бу ый саха омугун биир талааннаах скульптора Эдуард Пахомов төрөөбүт ыйа. Баара буоллар 70 сааһын бэлиэтиэтибит. Онон бүгүн кэрэ кэпсээҥҥэ Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха Республикатын государственнай бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, талааннаах скульптор Эдуард Пахомов туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги студиябытыгар ыдьыттар кэлэн олороллор. Галина Гаврильевна Неустроева, искусствовед, Национальный художественный музей главный научный үлэһитэ, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Зинаида Ивановна Унарова, искусствовед, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация искусстволарын үтүөлээх деятелэ, АГИКИ профессора, Ньурба оройуонун бочуоттаах олохтооҕо. Максим Максимович Павлов, Эдуард Пахомов учуутала, саха народнай худуоһунньуга, гражданский килбиэн бэлиэ хаһаайына, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Зинаида Дмитриевна Панохова, Саха Республикатын норуотун маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин культуратын туйгуна, Российскай Федерация орто анал үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Нам улууһун Нам Бүлүүчээн нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Эдуард Иннокентьевич Носкулай бииргэ үөрэммитэ. Александр Моисеевич Кириллин Саха Республикатын Национальнай художественнай музейын филиала Бүлүүчээннээҕи Эдуард Иннокентьевич Пахомов аатынан художественнай галерея сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын культуратын үөрэҕириитин туйгуна Эдуард Иннокентьевич доҕоро. Зоя Дмитриевна Николаева, Российскай Федерация орто үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үп сулууспатын туйгуна, гражданский килбиэн кавалера, Российскай Федерация орто анал үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Сунтаар улууһун Бүлүүчээн Наахара нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Дьокуускай куоракка бүлүүчээннэр биир дойдулаахтарын түмсүү баһылыга. Кырдьык даҕаны бу скульптура диэн сахаларга хаһан сайдыбытай? Хаһан, уопсайынан бу скульптура диэн өйдөбүл, бу искусство өйдөбүлэ хаһан баар буолбутай? Арааһа итини Зинаида Ивановна эпиэтиирэ Оттон мин дигинэн скульптура диэн үөрэхтээх холобур скульптордар бааллар да профессиональный скульптура диэн. Ол бу сүүрбэһис үйэлтэн хаҕаланар хаха иһигэр. Оттон дьиҥинэн эттэххэ скульптура диэн ол аата чочойон, кыһан эҥин оҥорон эттэххэ туох даҕаны былыргыттан үөскээбит. Былыр-былыргыттан саха киһитэ барыта муостан даҕаны, мастан даҕаны кыһан сэргэттэн хаҕалаан, чороонтон хаҕалаан, ити барыта объемный үлэлэр. Дьиҥинэн итини скульптура диэххэ сөп. Оччоҕуна биһиэхэ бу олох былыр-былыргаттан сайдан кэлбит, холобура кыһан оҥорооччулар, эбэтэр таптайан Таптайан, туойтан оҥоро иһиттэр, көһүйэлэр эгиннэр элбэҕи буллулар археологтар саха эригэр. Ити барыта скульптурнай оҥоһуктар буоллахтара дии. Биһиги буоллаҕына Сахабыт сиригэр төһө элбэх скульптор баарый диэн вопроска итиннэ эмиэ арааһа Максим Максимович Мен билэрбинэ примерно отуччака киһи бар эбит. Профессиональнай үрдүк үөрэхтээх. үөрэхтээх дьоннор. Оннук скульптордар элбэхтэр. Онтон Уонна биир бары талааннаахтар. Аха, уонна бары олус талааннаахтар. Онтон биир уһулуччу миэстэҕэ оттон Эдуард Пахомов турар Эдуард буолуохтаах. Иннокентьевич. Дьэ бу Эдуард Пахомов оҕо эрдэҕиттэн кини бу талаанын хайдах бэйэтэ арыйбытай, уопсайынан биллэр этэ дуо бу талааннааҕа? Би эдиктин бииргэ оскуола киирдэхпитти. Бастакы класстан оскуоланы бүтэрээхпитэ биир үөрэммиппит. Ол саҕантан рисование диэн уруок баар буолар этэ. Уонна хас биирдии кыыска, хаама өйдөөн хаалбытым, хас биирдии кыыска песенник диэн баар буолар. Ол Оннук ээ. песенникка уруһуйдатабыт. Оны эдик уруһуйда полный буолар. Хас кыыс аайга араастаан-араастаан уруһуйдуур уруһуйдуур буоллаабыт. Олох анал киниэхэ ананан диэн бар, обычно баар буолар. Хомиэхэ бол береза оҥорбута. Хатыҥы. Ол хатыҥы хо бэйэм дойдубар бэйэм хатыҥнаахпын. Оны кини хатыҥы билбит, оны миэ хатыҥ уруһуйдаабыт этэ. Ол иэнэ диэн олох маннык. Ити курдук кини Хатыны кытта холуур буолла ол аата. Холуур диэн курдук өйдөбүлгэ быһыылаах арааһа. Оннуттан кэнникэтиттэн уже били оскуоланы бүтэн биэҕэ рисование диэн уруок баар буолла дибит скульптура диэн суох олобор бэйэтэ. Онтон мин оннуктан наһаа өйдөөн хаалбыппын кини кинилик именно кинини такадар били сайдан били именно оҕолор гуруйдаан били оҕолор бас сөбүлүүллэр акхан ой наһаа үчүгэй эди гуруйа наһаа үчүгэй маннык уруһуйдам хайда били восхищение болар буоллаабыт да очоон өссө дальше кини уруйдаан киирэн барар. Ол аата кини оччолорго маннык сюжетнай киһини бу холоон ханнык эрэ бу туохха предмеккин холоон көрөр туга хайдан киирэн барбыт буоллаа дьоҕура. Художественный харахтаах буолаа кини бэйэтэ. Оны били даже маннык между туох кыргыттарды көрдөҕүнэ бикини ханна оннук хараҕынан көрөр этэ. Уруйдуур ба биһигин ман онон манан да буоллар. Хима характерынан туох ханар булан подчеркайдаан уруйдуур. Мээнэ буолбатах маннык майгынатан буолбатах этэ. Онну хадar кини образтан образтан хадar көрөр этэ. Онто билиһин бир скульптураны кытта тэҥнэһэр буолаа диэн бир бэйэтэ. Диэн бэйэм. Мин Эдуард Пахомовтын боллан отой бииргэ улааттаҕым ди. Оскуолаҕа биир кэмҥэ үөрэнэн, онтон оскуола кэнниттэн кини армияҕа мин үлэлээн бараммыт манна Дьокуускайга эмэ көрсүһэммит биир кэмҥэ устудьуоннаан, онон кини бу олохтон барыар дылы биир бөһүөлэк дьоно буоламмыт, доҕордуу буоламмыт ыкса алтыһан улааттахпыт дии. Ону көрөрдөхпүтүнэ буоллаан сарсыардаттан киэһэҕэ дылы били иитиллэр эбэбит үс бүүрүктээх бүтэй Бүлүү кырылас кумаҕар сытан тадьаһыламнаан, ойон тура-тура киирэн уутугар умсаахтаан, онтон ойон тахсаммыт буоллаҕына кумахха били эдьикпит эҥин араас дыбарыастары, кириэппэстэри оҥорор. Ону бу биһиги били илии атах халсудуон таасайын кытылга буолунай араас өҥнөөх дьэҥкир таас диэн ааттыыбыт дьоллору таһаммыт киниэхэ били илии атах буолан көмөлөһөбүт. Ону наһаа үчүгэй оҥоһуктар оҥортуур этэ фигуралары кырдьаҕыттан ону оҕолор өйүн отой алдьаппат этилэр. Онну хас да күн турар үчүгэй буолан олус кырыһыбай буолла илиилэрэ барбат буолла ол кэрэҕэ. Уонна то били загардыһытан буоллаан былыттары дьэ ойуулаан көрөбүт былыттары былыттарга биһи барыны бары оҥорон көрөбүт. Особенно били эдьикпит баай фантазиялаах буолан ити былыт туохха майгынныыр ити мин былытым итиэн былытыҥ мин былытым дьэ былыттарбытын хэриилэһиннэрэн эҥиннээн оннук били воображениебытын хайыннаран ойон тура-тура ууга киирэн умсаахтаан ким бүгүн ууга үүрбэтэх киирэн таҕыста дуу, отуттан тахса киирэн тахсата киирэн таҕыста дуу, эппит быдьыгырас буолуо дуу, дьонну көтүөлээн, барыстыынабытын киллэрэн онон ньырыылаан, күөгүлээн, онтубутун буһаран иһэн дьэ курдук отулааттахпыт дии. Онтон бу кини туох диэн кэпсиир этэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан буоллаҕына нуучча тылын викторинатыгар бастакы миэстэни ылбыт эбит онно «Якутская графика» диэн кинигэни бэлэхтээбиттэр. Бастакы кинигэтэ ол эбит дии. Онно бэйэтэ уруһуйдуур буолан, уруһуйдуур уруһуйдуурга наһаа ылларбытым, ыттыгыман ыруктарын утуйар этим, даже түүн ыйдаҥа түүн билһайын һырдык баллаа дии. Кыһын балы ыйдаҥа түүҥээн отой түннүк аттыгар кэлэн олорон көрөр этим ол кинигэм диэн ол курдук мин уруһуйга ылларбытым диэн онон холобура оскуоланы бүтэрэн бараммын мин ханна барабыный туох идэлээх киһи буолабыный диэн оннук ыйытык турбатаҕа мин быһата художественныйга барабын художник буолабын диэн ото эрдэттэн оннук өйдөөбүтүм билбитим диэн кэпсиир буолар этэ. Ото уонна улахан оруолу ким Борис Николаевич Андреев оҥорбута. Учуутала, учуутала. Үс сыл учууталлаан кини буоллааны көтөрдөрү, туохтары, араас харамайдары барытын аҕалан биһи живой уголок диэн алһаана оскуола тэриллэллэр этэ. Онно бу художниктарынан ити бастаан Анатолий Максимович Максимов уонна ким Иванов Володя диэн. Үчүгэй баҕайытык уруһуйдууралаттарга улахаттар бу кинилэр кинилэр саастарынан. Онно эбии эдик ылбыт Эдуард Иннокентьевич. Ылан одьо бииргэ үс буоланнар уруһуйдааннар оскуолаҕа туох баар хартыыналары ити туохтар батын көрдүөргө яталаан уонна били живой уголоктарыгар ол көтөрдөрүн туохтарын уруһуйдаан чугу чолоҥ ороргу үөрэтэн вообще уонна турпоходтарынан сыдьаннар наһаа били айылҕаҕа алтыспыт буолан просто туоҕа бардын живой көрдүк олох бэрэ хараххар баста көрөр көрдүк оҥортоон таһаарар эбит этилэр ити уолаттар уонна тол кини бэйэтэ даҕанахтарынан ити кини атыгар да суруйбутунан уонна бэйэтэ куруук дьэ учууталын наһаа киэн туттан кэпсииринэн бастакы учууталым мин итини кини миигин үөрэппитэ диэн дьэ олох художник буоларбар кини төрүт укпута диэн ити бэйэтэ ахтар этэ. Оһуо баһаҥа дьылга оскуолабытына тостуруйа дойдуга туар кубулуталлар ити ааттатылаабыт үс уолаттар Володя Иванов, Толя Максимов, Эдик Пахомов. Ота ким боллана учууталбыт Борис Николаевич Андреев. Аан дойдуга ааттаах уоллаах орнитолог учуонай буолла. Ди көтөддөр олохторун үөрэтээччи. Ону чуучалары оҥорторор уонна ол чуучала ыдьар айылҕатын, ол тула эйгэтин барытын уруһуйдатар этэ уолаттарыгар. Били панорама курдук үчүгэй баатык. Онну кини ылларан бу уруһуйдуур дьоҕура хайыннаҕа дии. Онтон бу кырдьык даҕаны төрөөбүт дойдута кырылас кумахтаах Бүлүүчээн биэрэгэ, бу кини учуутала, бу кыыллар, бу көтөрдөр, бу барыта киниэхэ наһаа үчүгэй талаан айдарыгар эйгэ буолбут эбит диэн кэпсээтигит. Онтон дьаһалга кини бу баҕа санаата, ыра санаата туоларыгар туу гынабын, ханна үөрэнэ барабын диэн биллэн тур кини толкуйдаабыт буолуохтаах. Дии онно ти аан бастакы кинигэтэ ти саха графиктарын кинигэтэ киниэхэ ой маннык уруһуйдаатарбын ханнык диэн хайдах эрэ баҕа санааны үөскэппит буолуохта. Ону толороору арааһа кини художественный училище киирбит буолуо дии Максим Максимович. Училище киирээри армияттан кэлбитэ. Старшина эпилиэтте военный формалаах кыра лаппайбыт уол. Туох да буолна чыкааҥканы кыбына сылдьар. Онно оҥорбут. Хайы оҥорон онно Оҥорон ол армия Чемоданынан. Дьон туотун таҥканатан киллэрэн дьэ приемная комиссия остуолга тылгаас үүрбэччэлэ. Үлэни. Үлэ диye. Онно буоллаҕына бу Зинаида Ивановна биһи мас отделение таһылара программа оҥордубут. Ону күн бүгүн яды үөрэнэ сылдьаллар. Төдө чөл буолла бу. Мас мас искусствотын оҥорууну чороону сайыннары бириэмэтэ буолбута. Онно ол элбэх үөрэммиттэрэ. Эдуардга ол киирэр тугар биэс киһи киирбитэ. Ленинградтан туох кэлэр. Направление академия. Ону болар урукку культура министрэ Климентов диэн бара Дмитрий Дмитриевич. Ону сүүрэн тиэмэн дьэ ону кэлбит буолуохтаах миэхэ аҕал диэтибит. Эн эттиҥ. Ону хантан эн билэҕин ким киирэрин киирбэтин бу аатын суолун суруй диэн. Ону баран академия киирэр. Киирэн дьэ аатырбыт это академика Пинчук диэн скульпторга үөрэнэр. Пинштейн, Пинштейн диэн рисуногы биэрэр учуутал академик манна выпускной кэлэ сылдьыбыта. Олор үөрэппиттэрэ. Репинка киирэр. Санкт-Петербурдааҕа. Санкт-Петербурдааҕа. Вот онтон дьэ ол кэнниттэн бүтэрэн кэлэн баран Красноярскайга аспирантура үөрэнэр. Ити хас сыл этэ? Алта сыл, үс сыл, тоҕус сыл быһа, уонча сыл быһа үөрэнэр. Ол бириэмэтигэр те Ленаны кэргэн ылан үс уол оҕолоох, почти киһи оҕо көрбөтөх Лена Бэйэтэ көрбүт. Көрөн истэ. Лена Титовна диэн. Вот билим бар, ол биир уола эрдэх улахан уол өлбүтэ. Уонна алар уолаттар чөддер. Уонна сиэннэр эгиннэр бааллар. Онон буолланы Лена Титовна ти Эдуары киһи оҥорбуки. Бүтэрбит оҕолор буолла үлэлээн бараннар наһаа творческий туох айымньыны оҥордохторуна ону эби ыыталлар ол творческий мастерская дэн ааттаах Красноярска аһыллыбыт ол бириэмэҕэ онон буоллааны дьиҥинэн ол аата биһиэхэ атыннык эттэххэ аспирантура диэн специально онно көрөхтөн буолбатах онно баран ити ким оно ким аспыта как раз Виталий Натанович Петров Камчатский аспыта ол оннук мастерскойдарга онно баран дьөстө эби үөрэнэр буолбатах, онно үксэ үлэлиир. Кини онно Красноярскай художественное училище институтка үлэлиир. Доцентан даже аатылар. Ол тохтон улахан ситиһии ол киирэн баран. Ол иннинэ булланы кини Репинскаҕа үлэлиир. Мин как раз кинини бүтэрбитим Репинканы оттон иккис үөрэҕим буоллаҕа дии. Онон ити кэпсиир сирдэрин отон барытын билэбин. Онно кини ити дойдуну хаһы билир. Этер этэ да. Васильевский остров тен аама бот аан дойдуга аама үчүгэй. Бэйэтин иккис төрөөбүт дойдута Хунтаар. Онтон вот кэлэр. Санкт-Петербург. Институт. Ол онно Пинчук диэн скульптор ол бириэмэҕэ туохпала Хебескэй бириэмэҕэ именно Хебескэй хааннаах учуутал ата кини үксүтүн геройдар егин патриотическай ба үлэлэри оҥорор этэ. Ленин Ленин портретына оҥорон вообще аан дойдуга барыта биллибит. Пинчук бэйэтэ туохтан хаталааннаах. Онон була кини Эдуарды ол мастерскую туаҕар үөрэтэр профессиональный навыкка. Отон бэйэтэ бүтэрэн баран Эдуард отаатынныха барбыта. Пинчук курдук буолбатах. Пинчуктан кини үөрэҕин профессиональный Сайдыытын хайда оҥорон ону билэр, үөрэҕин булан ылар. Бу кэпсээннэрин иһиттэххэ кини айылҕаттан айдарылаах оҕо буоллаҕа дии. Отой кырыһыттан да кэпсииллэринэн. Онтотон эбии хайыннаран бу художественное училище Максим Максимович наһаа киниэхэ улахан сабыдыллаах. Бэйэтэ да этэрэ тон Эдуард маһа сөб убастыр дикихим диир Максим Максимович. Ол маҥнайгы туохтара билиитэ да үөрэтээһин. Онтон кэлин ол Репинский институт вообще бу иигинэн туохтан улахан бу Хавескай ол бириэмэ Хавескай бириэмэ буоллаады күн бириэмэтигэр. Ол бириэмэҕэ хаамай улахан это Суриковскай институт аны Репинскэй диэн биллэллэр бары өттүнэн барытынан. Дьэ онно ылар кини туох баар тугуй композицияден тугуй рисунок диэн тугуй диэн барыта ол навык буоллаҕа дии. Оттон творческий үлэтэ уже бэйэтин киэнэ буоллаҕа дии. Хайдах дальше хайда үлэлиирэ. В Национальный художественный музейга Эдуард Иннокентьевич самай сүдү улахан уонна кикини олобур тугун айар үлэтин баһаарбыт үлэлэрэ үксүтэ биһиэхэ биһи музейбытыгар бааллар да барта хүлбек күлэ бар. Онтон холобур то аан көрдөххө Зинаида Ивановна этерин курдук аан көрдөххө аан бастакы үлэлэрэ кини творческай үлэлэрэ сөп олох атын атын стиллээх, атын направлениенан үлэлиир саҥа наһаа интэриэһинэй талант талааннаах художник кэлбит диэн сразу көстөр этэ. Бу талааннаах кэлбит. Аҕа 17 сыллаахха холоор ити туллукта. Ити бириэмэ кини хастааны материалларын элбэх баа материалларынан параллельно үлэлиир. Маска, бронзаҕа, мраморга, уонна гальванопластикаҕа игинде уонна даже туохха муоска эмиэ кыһары этэ. Ол холобур оннук аахтахха бу үлэлэригэр барта атын атын интэриэһинэй баайтык бэйэтэ көрүүлээх олох атын художник кэлбитэ наһаа сразу өйдөөн көрбүппүт. Ханнык үлэттэн көрбүккүтүй? То ити холобур буолла музейга туох бастакы үлэлэртэн аахтахха туллуктар диэн. Рамар. Эбэтэр була бастакы хоһоон диэн. Стихи диэн. Ол итинник холобур туох даже итинник үлэлир дьоннор биһиэхэ буохтар. Ото хаҥа хайысха аҕаллаҕа ди. Ол иннинэ скульптордар бэлэр хачыктаах оҕустара. Кинere правительство хакаһынан үлэлилэр. Менээх оҥороннор тураран кэбиспэттэр. Оны хакаас өксөтө буолар ити сэрии ветераннар ветераннар оны сэрии кайылар олор портреттен оҥорор. Бары оннук оҥорор этилер. Оннук бу Максимовтаахтаҕаны Пшениковтаахтан онну хакаастаахтар. Онтон биһи көрдөхпүтүнэ отой да туллукчааннар ити уонна стихи отой атын ис хоһоонноро поэзия диэххэ да музыка диэххэ хөптө уола да музыка в камне диэн холобур этиэххэ хөптө оннук биһиги наһаа о ато ото атын хайыхалаах киһи кэлбит диэн биһиги наһаа үөрэ көрбүппүт үөрэ көрбүппүт холобур боллаан ити ким Александр кэпсиир дибиһим туохха бүлүүчээн хайдах курдук ууга өлүөппүт диэн. Онтон как раз аҕуһан сетте сыллаах, аҕуһан аҕас сыллаахха ити туохты балксыт оҕо диэн. Наһан тириэһине үлэни мастан оҥорбута ити билигин как раз иһи кэпсээккетин истэ олорон. Караккастан кэлэрди. Оччоҕуна кини ити бастакы үлэлэрэ ити туллук, онтон өссө үгүрүөлээх уол диэн бар ди. Үгүрүөлээх уол диэн, балыксыт уол диэн бар, уонна студеннар диэн наачугай үлэлээх. Көтүү, прерванный полет, дегендер бастар балар ити биремеҕе. Опсенын саха скульптуратыгар отой били хаҥатыыны киллэрбит киһикини. Мин ону бээтиэр били этеретим. Эдиген отой Микеланджело буочара барен үлэлергер диэн. Оны күлэн кэбиэретикини. Отик холобура кини билер киһите ити билигин репинге билер көстүреме аан дойдуга аттаах уоллаах скульптор ол репинга преподаватель Александр Шеляхтин холобура Эдуард Пахомов туһунан интернетке этитигэр бар ди холобура особенной вот характерной чертой Пахомова творца является мягкость и лиризм диэн. Отой хаҥа тыыны киллэрэн хаха скульптуратыгар хаҥа хайысханы киллэрбит киһи диэн мин ханыыбын уонна отой саха скульптуратын Микеланджелота диэн ааттыыбын. Оны ким да хүргүлүүс диэн хуаҕа Ото Микеланджело диэн хепкете хепкетеан. Кулунту таралтыс күнигер Эдик түрөбүк күнгер Эдуарин кентиш түрөбүк күнгер ол Микеланджело эме түрөбүк күнэ. Түрөбүт күнэ. Аны кини бэйэтэ хуруйар ди. 475 сыл кини мигиттен ага анарат түгөр төрөбүтэ. Мигиттен ага диэн. Мигиттен ага диэн аттыыр. Аны тириэне ити. Оны тикини бэйэтин жылгатан хайдара кинни кытта манык сибэстиир курдук ти. Аха, сибэстиир да курдук, онна опсанан ти холобура итинне кини итини ханыыра кини бу бэйэтин ологун бу аналын хайдахаре өйдүүр курдук. Бот бу мин кыджык туох устук оҕус профессия буллаҕа ди. Устук бу манны опсанан скульптор боларга өй сана, били көрүү, бу художественный талант эрэ болбакка өссө туох нааданы. Өссө хайдах булуктайки? Төрүт Живопись кеңем дьоннор киллереллер мин эташибит о грустно или очень жизнерадостный диэн арас. Ола кини ис хутун барытын манна киллерен берер. Ити прерванный полеттен үле барды. Көтөн иһен төһөн ахал бутава. Бире боллаган көтүүден наоборот үйе көтүүдө. Ола мен хана бар бар кини бээтин именно ити жону итини барытын бээтэ ис хана төһүгэр киллер бит. Менәктен болбатах туара кинеха бар бола хижибута булуактах тияныбын колобур тога прерванный полет алата туактан эре мунчаран баран оңорор. Онна атын көтөтүгөр наха өрүүлэх көтүлэх бая. Олата кини бээтин ис дуухатын тугу ханаабытын киллерер ити. Маска, моска, уны кытанах таска. Онны кимин эппитим курдук холобура ити бэйтин санаатын из дуухатын киллерер болан итагатилях болу үлелере. Хөп оны тахынан боллаган өссө кини кайда скульптор үстө кими хана бир күстө айын болуктак болу ди Максим Максимович. Физически хайдылайын болуктак. Бутчыңа банды бол. Того ди така кинеттон туу кытты таа кытта, таа бронзаны кытта, ити туу кыттыргир бу, глинаны кыттыргир була ди. Нар туран ара ыраканы көтөгө эжик атага ыжырete. Онда хайыннары ини хылас хаппыкыны ини кетерете батта. Атага нар тоңорете. Мене ме ыраканы билин көйө көтөкпа болду. Итинне оттон кыджык таган олох барат түнен барытна хайдылаах киһи. Ити кыджык скульптор болар диэн минти бу Эдуард Пахомов туһунан хүрдээ үчүй бу кинигети хоркотун бу киниге ис кохонун кепсетен сагалаатыбыт бу манна хүрдээ үчүй бу касыллаaka такыбыт изне даванна. 16. Тахсыбыта хабна чүгей киниге мин бу бириге белимнен хаҗым бу киниге наагам бараммын жик бу Эдуард Пахомов диэн хүдү талааннаах олох скульптор эбит мен итагайдым. Онна бу манна кыджы күлелерин көрөн бараммын. Чакчы даганы олох ураты айдарылаах ки, ураты жогурдаах ки скульптор булон сөпөбит мен өйдөбүлге келлим хөп. Онну буллаганы кини киһи быытынан кайдах этей. Бу манна биллен турар киһи быытынан бу киһи кайдага эми бахарар булла ди. А кулбур гыракан толлубат. Кайдах этей кини киһи быытынан. Киһи быһыытынан наһаа үчүгэй майгылаах дьоҥҥо барытыгар бииттэн сыһыаннаах эдик бүлүчээҥҥэ кэлэрэ отой сэргэхсэһэн кэрэкэпсээн курдук бырааһынньык бу Зинаида Дмитриевна келбити хүдиэнеме биир оннук буолар Санкт-Петербург олорор эдибит Любовь Иванова келбите эмиэ сэргэхсэһэн буолар бохуом ээдьик келбитүһү диэн начаас да бөһүөлэги Де барону көрө оны исте. көтөн кэбиһэр. Онон наһаа кэһиимсэҕэтэ. Оҕонньор буоллун, оҕо буоллун, эмээхсин буоллун, доҕоттора тастара буоллун. Или тутурдаах халер. Сонтун быыһыгар буола мөҕүллэр миэхэ аҕалбатаххын де. Онтун буола Мөҕүллээччигин буолар. Аныгыска, ничего аныгыска. Диэн эбэһээт уонна онтун аҕалбыт, бэлэхтээбит буолар. Ахаларга боллана удьуор куоппат диэн наһаа дириҥ ити ис хоһоонноох этии баар. Кини буоллаҕатын өттүнэн ити бүлүчээҥҥэ куомара көтүбэтэ диэн бар, онно утуйан олорбут мас уонна тимир уустарынан аатырбыт каралар каралар ага уһуттан төрүттээх агатынан тиетинен боллана сунтар хаданын лукуннарыттан ол лукуннарга болла мен аха жогурдаах дьоннор элбэхтэре эбите үһү бээтэ эдигине диэн кэпсиир буолар онон били эбэһээтинэ беридлер быһыылаах эти өбүгэҥ били Ол иһин удьуор куоппат диэн буолабат да. Ону только били бириэмэтигэр уһуктуон наада, айдыан наада. Ону кини наһаа учууталларыгар махтанар этэ Ольга Ивановна Гуляеваҕа, Павел Гаврильевич уонна кини кэргэнэ Василий Николаевич. Бииргэ үлэлээбит Евдокия Ионовна Акимова бу НВК үлэлээбитэ буолбат да. Кылааһын халайааччыта этэ. Уонна особенно сүтеппиттерин курдук Борис Николаевич Андреевка. Онон ити бэйэтэ ахтыытыгар дневник хуруйар эбитти, онно хуруйбута бар бу мин дьылҕа диэҥҥэ итэҕэйэбин диэн. Бу наһаа үчүгэй учуталларга үөрэммитим бу айылҕа бэлэҕэ диэн. Биһиги бу кинини хуруйарбытыгар Лариса Николаевналын ахтылары хомуйбуппут. Туохтан элбэх ахты баҕа киирдэ бу олорор дьонноригин ахтылары алтаһынан элбэх баҕа отон көрүөххэ хөп. Ол быһыгар биһиги өссө биирдэ эппитен аан дойдуга билэр скульптор бар. Билигин аан дойдуга биллэр Даши Намдаков диэн да. Оны билэр этим диэбитин иһин киниэҕэ хуруйдубут. Ахты хуруйуоҥ дону. Онтоо тааҕан баран соһойун мен учууталым диэн. Учууталымар махтал диэн хуруйбута. Татьяна ден кергининин даже оны кэптиир итинне статьятыгар бар. Аа маҥнай именно вот Эдуард Иннокентьевичка махтанар. Кини би көмөтөнөн биһи бу институтка киирбиппит. Оны куртан мин билиңе дere улуу учууталым диэн аттыр эбит. Ты наһаа үчүгэй буолбат да. Аан дойдуга биллэр киһини диэн аттары. Бүрээт, аха, бүрээт омук бир хамы биллэр скульптора Дашинамдаков. Аха. Аан дойдуга аттаах уоллаах и ювелир, и художник, и скульптор. Просто ол ол киһи ол бу мин учууталым диир это элбэҕэ. Дорого стоит. Олох улахан олох күндү. Күндү. Аха, ити мээни тинник аттаабаттар, кыдьык даҕаны олох үөрэммит буолан, тикини ханна үөрэммит экини Дашинамдаков. Красноярскайга Суриков аатынан институтка, онтон келин боллаана Нурсултан Назарбаев Казахстан улахан үлэ оҥотторорго Дашинамдаковка хорудах биир өтө көрдөспүт боллаати. Онтол куйдан баран Эдуард Иннокентьевиһы уонна өссө биир атын Кавказ омук учууталын ыҥыртаан үс болон оҥорбуттара. Ханшиям Сарицаҕа. Бэйэтэ Эдуард наһаа дьоҥҥо, холобур, дьоҥҥо наһаа сиэдэрэй киһи этэ. Холобур, Даши Намдаковы хиде музейдар хайаан дааны билсиэххитин наада эбиттен, арай бирде командировка Москва бардыбыт. Олох туохха Дашига звони гынна. Дэ били музейтен оннук дьоннор кэлиэхтэрэ хайаан да көрсүөхтээххин диэн. Ону биһиэннэрэ баран көрсүбүттэрэ, онтон кини миэхэ эппитэ баран хайаан да көрүстүөн. Кем дааны тугунан эрэ үтүрүттэрэн Питерге баран хаалбыппыт. Онон Галина Афанасьевна баран көрсүбүттэрэ. Даши Намдаков наһаа үчүгэйдик бу мин учууталым дойдутун дойдута киллер музейдаахтар киллер че бу музейдар табар учууталым табаарыстара диэн наһаа үчүгэйдик кэпсэтэн көрсөн үлэлэрин көрдөрөн онтон өссө бу учууталым дойдутугар кэлиэхтээхпин диэн биһиэсэ хастаһыл Даши Намдаковы кытта холобур выставка оҥоруохпут этэ диэн сөбүлэҥин ылбыппыт ээ. Дьэ мин туох Эдуард Иннокентьевичка хайда барыам хоҕай диэн кини өбүлэҥин биэрбит онтон кэнники туох өлөн хаалбыт кэннэ кэлбэккэ. Былаан бөҕөтө бар, аха, олох биллэн турар бу туох үлэтэ даҕаны олох кыдьык сүдү улахан проекттар үлэлэр эбит, онно буллаана кини аан бастакы ти улахан үлэтэ ханнык этэй? Ити Максим Максимович. Семен Дежнев Абакаяда. Ити бир бастакы улаханы дии. Кини биһиги үлэлэтэхпит. Абакаяда оны Дежнев Дежнев памятниктара. Памятник. Ити туохха турар? Киров улусатыр. Ага, Киров улусатыгар Оны дии. боланы Уштуроп боланы президент боллай. Оны дружбу народов жоңуруққа нада. Онтон биһи памятник ахыллытыгар болланы Уштуроп этер. Бу маннайгы бааһына иһи деп. О бар ди. Любомир. Любомир. Любомир, ага. Оны иле выступает. Саға маннайгы бааһына иһи. Символическай бағай дии. Ана боллаана дети абакаяды ноорого вопростар элбахтар эте. Я нуча ноор буккут иин диэн жа оннук маннык критикалааччы элбах. Оннук э. Бэйэлэр оҕороллор хааны хуахтар. Оннук баа буллаа дии. Аны буллаана Өрүү якут болар. представительство бараммын жамын ту хатыска код дебит. Аны буоллаҕына үкү присутствие тэн компьютерда оҕолор дьэ мисс красавица бөҕөнү булан бэчээттээн биэрдилэр ээ. А четыре Любую выбирай диэбит курдук таал диэн. Мункабар укта сылдьабын. Онтон буоллаҕына ол саҕана Ленинградка алдьархайдаах тотальная проверка туохтар хара дьоннор бараларын көрөр этилэр эптиэн. Аа, диэбит оннук ээ. Ону буоллаҕына сумка ас диэтилэр. Хунка дьахталар Мэтириэттэр бу түһэн кэллэр, арлан кэллэр диye. Ты бу туох киһитэ диэтэхтэрэ дии. Миин көрдүлэр да көрдүлэр. Да докумуоммун көрдүлэр иннээтилэр. Куталаах иһидэр диэтэхтэрэ дии. Сука истек инструменттер баалар. Быакка марды мас. Бу кыыбы холоннору жулаам. Онну курдук эбитти. Ото удостоверение. Бар. Аны паспорт ну отойдем туда, пойдем проверим. Да, ола бирбеккеле канада диэтэхтэрэ дии бут. Оннук ээ. Вот. Онно тотальный бирберке олох кимде кимиэхэ да эрэммэк кэмэ, итэҕэйбэк кэмэ буллаа дии. Онто хайда мүччү түспүккүнүй онно? Э, тотто ыыттылар. Аа, биллэн турар кинилэри оччолоргуттан компьютер, интернет игин диэн баара эбитэ буолуону көрдөхтөрө дии, бу манна художник баара эбит диэн итэҕэйдэхтэрэ дии бутта. Ну, красавица хомуйартаан. Жо ол ким обраһын абакаяды обраһын оҥорор дии. Онтон дьэ ол обраһы булан ыллыгыт. Булан тоталлахпыт дии. Дьиҥинэн бу монументальнай скульптуранан Эдуард Иннокентьевич икки тыһыынча сыллаах таһааҕалыыр дии да. Ону биир бастакы үлэтэ холобур улаханынан аахтахха Сунтаарга музейга турар, музей олбуоруга, музей территориятыгар турар Сергей Зверев памятнига дии. Ону олох оһуобай памятник. Киһи Сергей Зверевы холобур илэ олорор курдук кини наһаа киэҥ дууһалаах туох улахан сүдү улахан киһитэ олорор позатыттан даҕаны уонна туруорбут сирдэриттэн даҕаны холобур олох кэнники 15 сыллаах эти раритет буоларгар Сунтаарга бара сылдьыбытым. Ону көрөн баран туохтаан наһаа үөрбүтүм Эдуард наһаа да үчүгэй үлэлээх эбит диэн наһаа да онто кэнники билбитим уже ол бастакы үлэтэ эбит. Онтон ити иккис памятник ити кэнниттэн олох сыл сыллата сыл аайы үлэ Уонна бары наһаа солидный үлэлэр, улахан үлэлэр. Ити Гагарин ийэтигэр аналлаах, ити Покровскайга турар Гаврил уонна Павел Ксенофонтовтар памятниктара. Төһөлөөх ити сыраннан, төһөлөөх билииннэн, төһөлөөх көрүүннэн ити үлэлэр үлэнэн уонна ки төгүл Зверев били кыл улун кыл уолун уола төрөппүт уола биһи икки уолун иккеннерин олордон баран көрөн баран хайаҕа таҕаҕытыр майгыныыр эбит диэбит эбитчи. Уонна буолла төгүлү көрөн баран ордук майгыныыр эбиккин диэн төгүлү уруһуйдаан ылан баран батта хыҥааҕыттан аллара өттүн уруһуйдаан ылан баран ити туох оҥорбут скульптура оҥорбут онно көрөн баран ол уруһуйдаабытын көрөн бараннар уруһуйдаабытын көрөн баран уолаттара кыдьык аҕабыт тугун майгытын оннооҕор билбит диэбиттэр дии. Ол кини хайда эрэ бу психолог эмиэ эбит буоллаҕа дии психолог бу киһи хайдах гынама мин кинини көрдөрдөхпүнэ дьон итэҕэйиэ итэҕэтиилээх образтаххай диэн. Көнүнүн итиннэ мин атын биир этиилээхпин да. Ити Аня Тимофеевна Гагарина диэн үлэтин бары билэҕит да. Ити хаамай Россияҕа биллэр итинэн киирбитэ кини Россия үрдүнэн биллэр. Дьиҥинэн биһиги хакара скульптора диэхпит Россия чулуу скульптора. Тоҕо диэтэххинэ итиннэ били Михаил Ефимович көҕүтүүнэн конкурс буолбута всероссийскай. Ол конкурска кини бастакы миэстэни ылан оҥорор. Онно буоллаҕына этэллэр кини мама ийэтин Юрий Алексеевич ийэтэ эмиэ даҕаны Юрий уобараһы кырдык маарынныыр соҕус сырайдаах тас көрүҥүн кини оруобуна оҥорор эбит. Ол гынан баран ол быһыыр этэр арааһа кини удьуор хаана бу Юрийга баар буолан эмиэ баар курдук. Хайдар оҥоро диэн эмиэ Юрий ханыыр эбит. Онтон бүтэрэн баран этэр дьиҥинэн бу Матерь Россия диэн буолуохтаах эбит бу үлэтэ. Гагарин эрэ киэнэ буолбатах, конечно, матерь барыта уһуруллар, туохтан наһаа итинэн дьоннор киэн тутталлар. Ол быһынан кини хайдар дьөстө олус улаханнык именно дууһатын толгутан бу Гагарин ийэтэ именно Россия ийэтэ диэххэ сөп диэн аатар. Эмиэ даҕаны тас көрүҥэ бар, ол таһынан киниэхэ хайдар ордук үрдүк Холталаахтык таһааран биэрэр кини. Собирательный Очень хадьыраман сложно это, да? Биир туохха образка Вот, онно була хомуллубута. кини ехсен наһаа символиканы тутуһар. Үлэтигэр элбэх баар символикалаах. Ити скамейката буоллаҕына аҕатын оҥор кини кини Юрий Алексеевич аҕата оҥорбут скамейката бит маһынан, ону кини тиннэ бурунтаа киллэрэн оҥорор. Онон этэр, бу олорон обязательно хайда эрэ кинини кытта сыһыанныыр эбит аҕатын кытта. Ол ата кини оҥороругар туохтар ис духатар ону маны элбэхтик киллэрэн биэрэр. Биһи көрдөхпүтүнэ аҥаардас Анна Тимофеевна ыт олорорун курдук, оттон кини бэйэтэ Онда сөһөн бар ди. этэринэн бэйэтэ этэрин шинель бар. Ол шинеленен буоллаҕына бу барытын бирге хомуйар. Собирательный образ, символика барыта. Итини Россия специально оҥорон ийэлэрэ биэрэр. ийэтэ диэбит курдук ди. Ага. Ну, была на самый живой памятник России, диэн ааттыыллар эбит. Итиннэ хылынай, хылынай да буолбатар, итиннэ конференциялар буолаллар, да Сылай семинардар. Девятого Онно биирдэ сылай. техасылаах хоторутааҕыта кини балта Розалина Кенчена бараһыдьыбыта. Эми туохтар делегацияны кытта. Ну, кэлэн наһаа үчүгэйдик көрсүбүт этилэр, кинилэр кэпсээбитэ. Ити мен Розалина Кенчена жөсөйе тиэхпин баҕарабын, ити биир оттон бииргэ төрөөт балта буоллаҕа ити. Туохтан наһаа талааннаах мастер. Үлэтинэн көрдөххө, кыйык тэҥэ хуох курдук оннук. Эми ол аата уйуор талаан диэле туохтарыгар баар буолла, хааннарыгар баар Ханнаргар буолла. бар. Оннук аны туран буллаҕына кини ити архитектордары кытта бирге үлэлиир. Ити скульптор онна архитектор бирге үлэлэрэ туохха нааданы Обязательно, же. диэн. Ити вопроска Максим Максим Максимович, Максимович кэпсээтэ. Памятник Ондоров Иван Степанович Якут проект генеральный директора билген Ленинградка көһөн турар. Текини элбэх конкурска биһи кыттамын ити үлэлэр оҥордохпут. Ити площадь Победы барыта Тондоров. Архитектора института. Солдат Туймады. Солдат Одити Туймады солдат ити ол Туймады диэн кэники буолла. хүрдээх тулахан туох комплекс. Уонна ити туох улахан монумент ити Бекеттер. көмүстээһинэ. Бекеттер. Уонна ити проводы диэн солдаттар уонна уонна кэники түйөтө олорор отна. Вот оны болланы мен үс уйста тоңор буппут. Аны болланы шляхтым кайхадит кайхадиттер оңроктак була. Аны дачатытта. Простой бай сүүрө кайхарага бу мында чарас бай. Оны Эдуард это ты бери и сам езжай на даче катайся. Максим Максимович сам сделает. Болланы да столярка тиемин Лухан кете кайхар бу скульптура оңорор болланы. Аны карабин алалар. Кас музейте. Снайпердер кені. Оны мастан оңорабы. Мастан оңормын туақты бұт. Кутаат. Бадарана глинана сөбү антоп кутабыт. Онто тикеники балар штыгын балланы эти цветной металлохомуячылар ножовканы быһаннар билип штыгы оқтура. Үйдө мине олораны бу еден батты. Еден. Аға дойду тэһэриитигэр аналлаах элбэх үлэлээх эбитчи. Ити мемориальный комплекс Туймаады ти туһуна өссө кэпсэтиэхпит солдат Туймаады диэн тоҕо диэтэххэ ити тиһэх үлэтэ. Онтон буллаҕана өссө Чурапчы көһөрүүтүн памятнигын оҥорбут эбит эмиэ. Мин итини билэн бараммын олох наһаа сөхтүм ти опсана ханнык улууска кини үлэлээбэтэҕий диэбит. Мирнеге бар. Мирнеге мие. Первооткрыватели. Первооткрыватели диэн батта алмазный. Алмаза диэн. Аммаға буллаҕынан амма кыс амманы. Анда киснофонтовтарын. Да, это Кангаласка Ксенофонтовтар. Аны хотойуң. А ити Кангаласта хотойдоро ити памятник эми кини оҥорбут. Ити барыта кини бу улуус улуус уратыттын, онно буллаҕаны кини хаамы сүгүрүйэр бу ытык, онно белие кемнерин. Олох наһаа чүйдүк маны көйдөөн ис дуатынан олунан оҥорор эбит батта. Ол иһин отта тинтиэтэ табыллар болон туолар, ити үлэлэрэ барыта табыллар. Кыдьык дьон көрөн бу астынан, хасылая онно тиийэн холобура бу белиек түгэни белиэтиир кем курдук, өйдөбүл курдук холобура бу Эдуард Пахомов үлэтигэр бу киннер туох берер курдуктар, холобура баастабыл, ытыктабыл берер курдуктар ди. Оно ити кини архитектор кытта үлэлээһинигэр биллэн турар итиннэ улахан организаторский эме талаан бар булуктаах буллаа ди. Деловой. Хөп, холобура кини хайаан даҕаны ровно бириэмэтигэр итини кэпсэтэн, ипсэтэн, бартын оҥорон, бартын ситэрэн. Батта. Дьэ, ол туһунан кэпсэтиэх. Оннотон архитектордар сири көрөллөр, ханна турарын. Мэнэк ылан тураран кэбиспэт буоллаҕыҥ дии. Онон туох баар бу средаатын бартын көрөллөр. Ханна хайа диэки хайыһан туруохтааҕын прямо сантиметры ааҕааччылар. Манна туруохтаах именно дэн. Атын сиргэ турдаҕына, атын сиргэ хайыһнаҕына уже атын хоостох ааҕыахха сөп. Онон архитекторы кытта бииргэ үлэһэллэр отой турарыгар. Место среды диэн аттанар. Ону итиннэ кини биллэн турар ити туох быһыытынан бэйэтэ үрдээх дьону кытта уопсай тылы булара, дьоҥҥо тыла тиийимтиэтэ, батта дьону итэҕэтэрэ, онуттан наһаа улахан сүдү үлэлэр ити физически өттүнэн бэйэтэ кыахтаах буолан барытын ти бэйэтэ күүһүнэн ити итиннэ барытыгар хэни ону наада буоллаҕа дии. Батта ону кыайан ровно бу эппит күнүгэр бүтэрэ охсон ол туруохтаах диэн диэти кырдьык даҕаны олох мээнэ киһи оҥорбот туга. Мин онуохпар кини манныга Кена дойдум саҕата сеп сылгы күтүс баран кэлэр дойдутугар. Онто даже мейке төрөөбүт сиригэр бара. Кини маннык тиинэтирде миэхэ. Тике маха кырдык творческий ирбан кини миэхэ маннык тугана улахан это хабызыала даҕаны сыһыаммыттаан оннуга биир биир кэм оҕолор буоллахпыт дии. Онтон мен дойдура бардахпын энергиялан кэлэбин диир. Онтон кэллэхпинэ миэ фантазия бат үөскүүр диир. Он ити бэйэтин дойду дьиэ туттубута, онтон мейгереме дьиэ туттубута, онтон өрүс оҥорбута туттубута, онтон мин манна именно творческий үлэлиир дьиэм диэн ааттыыр. Манна мээнэ киһи дьиэ уохтаахтыр. Ол элбэх киһи таана ауратын ган кээллэр диир кини. Ине диэн тирээнэ баан балаҕаннаҕа ти эттебет Роза Иннокентьевна онно балталар онно оҕотоон олорор онно ыаллар кинилэр онно баана хаасталаахтар онно постоянно бара турар балтыннаһаа олохтуохтур этэ олох үрдүктүү тутааччы уус да диир миамай гынныы да диир этэ постоянно. Онон билиһими хадда кини онно тиэн энергиялан онно хадда творчествотыр тугара ылан кэлэр кини анараттан баран. Онно кини быраатын этэр Сашаны дьаккай маска уханар кыахтаах. Барыларыгар бар. Бар таланнар, барыларыгар талан бар. Он кешай кимере сайыннарбыт, кимере таман тохтаабыт кудук. Тахаама, конечно, тахсыбыттара Эдуард баба. Кини холобур көрдөрбүт киһи бараттарыгар, балтыларыгар. Тону барыларын Тылынан, өһүнэн иҥин даже. Киһи хасыгыанынан. Бити киһи абар кэһиилээх калерите дииллер де. Аны кини кэһиитэ буллаан ол кыра ол бутуга мелаш болбат аны барытын аһасын ылаҕайын баа болар. Видеокамера биир осколой бүлүөр болот бүлүчээҥҥэ биһиэхэ түөт хаама истиҥ доҕотторугар түөт видеокамера кэһиилээх кэлбит Питертан. Ол олох Ол баһаам. хаҥа видеонердаан вообще все были в шоке. Вот тади. Мен хаме мандык туох ханан мата хайдан үчүй ба мандык сервис сагал быты битер күм эмиске тиен кел бит хайдал эппек кедерсеп. Онна үче бальзам ол бальзамы билинге де эн мандык туох тахын бальзам постоянно ертен үйретер кийини мандык кынан. Оче мен дөрөбө алчы бо гында туохто ден. Хайдан ки ягын сын эн туохканан туох карана дерген кини чувствуй дур кудга хайдары бете. Мен кол театр ми билегер кини юбилейгер дан бе ми биле бадда болтар кыта такса жибыта. Онны биле бие хабас колледжке бет үйреп тула бар. Оҕонньор Николай Дмитриевич деме скульптор, тааттаттан төрүттэ, оны бие үлелейджер. Эги билер кип бола дебет, истер кип бола. Эми жөй таландахы. Ол наха жөйдүк биле уштанактачы, кини Красноярская көрем бит. Ол оны бе билген өттөн республика билдер ки боллады кинеме. Оны үйренәчетин бетеме наха тохтук ахтар эте биле. Кайдакты хабы жөйдүк таланнак ден. Таатта болла кини бете тааттаттан Ким Огонёров ким? Николай Дмитриевич. Николай Огонёров. Кини билин намга тоққа бар батты пет колледжка. Бия ушталды бир гүлер бир гүлер такпыты бейкини кетер. Красноярская көрөмөтө тон уштала эдиги холобур ман. Оны бир выставка терен такса жачы. Эдиги осан бия колледж келбакты кыжыбыта. Художник ветер болак бут основном биеттере олон били onun кытта ушталда кытта связь тагат үчү багай. Оны ким ден туяр шапышник туяралар мен круг токталар. Нахы басталдар бей-бей кытта. Өрүнәчте ол кыманды бир тыннан жалыр кудуктар этекинер. Оны туяраны кытта туяра биле тоқа тиибитигер Красноярскайга ди тиибитигер амбысты күсүбү кетекине битти. Ага, эми Эдуард Пахомов оны билсен онтон олох тугун куту балтын курдук көрөн истен үөретен этерге дылы бейто убайын курдук ханыре битти. Эдуард Пахомова. Итимин кинди кытта бу бириге билемнен әребин билемнен хеджемин туяра Шапошникованы кытта кепсеппитим, оны Туяра Ефимовна нахачуйды ките кемеппите ол Огонёровы Биригэ ыңырыққат эте кити кини үөрэнээччитэ диэбитэ. Оны мин биллэн турар эме кини үөрэнээччитэбин наһаа убаастыыбын. Ол гынан баран бу үлэ бөҕөлөөхпүн не гына хатаан келер кыаҕым хуох диэбитэ. Онон буллаҕына кырдьык бу саха сирин талааннаах бу художниктара, талааннаах дьоно бу кинини ытыктыыллара, убаастыыллара. Биллэн турар бу Эдуард Пахомов бу дьоҥҥо сыһыана уонна буллаҕына кинилэргэ бу кини сабыдыала улахана бу манна көстөр киһи быһыытынан даҕаны уонна художник да быһыытынан. Толкия холор эмирен премиктах булахтах болан еген салгыр эгиттен үөрнер келек бол охор ити тыарны кытар ол кимиңи кен кини үөрнәчилер булахтара ди. Оны кини халгааччылар Халгааччылар курдук. Оттон билген ханаан көрүң ити Дашин Абдаков эми кини халгааччыта буллаҕа дии. Онон биһи холобура Дашин Абдаковы былырыын Первый каналга бу кини де выставката буоллаан бастаан бүрээт бу туга скульптора диэн көрдөрбүттэригэр мин көрөн бараммын оччолорго мин эмиэ истэр болох улуу скульптор диэн. Онтон бу келин бу эми биирге билимнен хыджамын көрөн бараммын кинилер бирге бу кини үөрэппитин Эдуард Пахомов кинини үөрэппитин биле истен бараммын жыкыт даҕаны олох эми халкааччылааҕа бит улуу оло үөрэнээччилээҕэ битти батта. Онон буллаҕына Эдуард Пахомов кырдьык даҕаны бу айымньыларыгар буолбакка үөрэнээччилэригэр эмиэ халкаммыт. Аха улуу художник, скульптор болар диэтэхпитинэ биһи ыспаппыт бүгүн күнү. Кинини билер дьон улахан дьоннор билеллер. Холобур ити космонавт Алексей Леонов кинини ыҥыран ылаһыдьыбыт эди. Онон наһаа долгуйбута Эдуард. Ол туһунан кэпсиэрис. Да, онно боллааны кини туохтар это урут били оҥорбут эди матери Аня Тимофеевна. Онно боллагана келин эппит ол Алексей Леонов. Манна кини агатын эме оҥоруоххана да диэн. Он даже место түн көрдөрөбүт манна туруохха диэн. Оны чөһөп диэн бараннар просто онны кептеппиттер. Онтон бирде келен баран кини хазуоннабыттар. Оны эй Москваттан звездный квартал звонналар диабеттен наха согон. Оны Кыргызстан Алексей Леонов бети бетине меха телефон нур диэн кепсир. Оны эппит мин эйяхым ухака соңоробун. Ухака хикин оңорон испите. Макета халбыта. Агата аттыгар турар. Макета картыкта бар дики дия. Хите оңор бака как раз это время гата баран халбыт. Ол время звонны хижибыта как раз Алексей Леонов. Оны сүтен хала то ханна бар ханна бар ден ыйпыт эте. Оны уже хуах болтын кенне. Онтон туохтана хойбут. Оны тиен кепсетен, наха чүйдүк олох Иосиф Кобзон Хаскалар бар ди. Ите Россия бир улахан деятельлер, искусствотын деятельлер. Бу мәнага мекинне талбата куллактыр дейбит да. Онтатын наха чүй памятник бар болуйбит, туттан бар кемеретне оңору. Бут тетне бар, халгыр ки бар болу денерine хайын. Онтон кинескиһинен узоңор баттар бол. Жигинен ол Анна Тимофеевна оңор бут памятнигин макета, макетин меха билин кинатын хүгер Бүлүшән художественный галереятыгар бэлэхтээтэ Эдуард Никентьевич. Онтон арай бир үтүөкүн хубоннаата. Жаса шаманнык дело болу Москва баран келлим Алексей Леонов ыңырда. Онна баран чөбәтті көрүстүбүт кепсеттибит. Иосиф Кобзон ырыһыт, Валентина Терешкова бастакы жактар космонавт, онна ол Алексей Леонов үс болан фондалахтыр биттен. Онон боллана ити иетин наха чөйдү оңорбуккун, отой бороста киһи дуухатын ортотунан киирертинне агаттын эми холбуоңоруга ханнаада диэн каччыга проблема хуох болуо биһи төлүөхпүт диэн. Онон же упаковкалаан ол үлэбин макеты меха ыытманна диэн. Товарыстар бар Потапов Евгенийга онна барапар Костя Даниловка хордах бердим Моисеевичка бараңыт ол үлени кемейдәңит жахак тоңорон берин диэн. Онтон уалаттар бир тигинен келен тоңордуктары ди. Эке мен томун моңорон бер биттере. Онун мен упаковкаламы манна дуар гыттагым ди. Онун манна боло бүгүн түгеннен туһанын этиэхпин багарабын ол үлетте бастакы били 16 ыллаах өлбүтүнгенне буолбут бастакы персональный выставкатын кенниттен Эдуард Никентьевич Караулугар Володяга бар. Бүлүчен Эдуард Пахомов дойдутугар аты үетитилер. Кини бу сүүрен көтөн сүйөгөр турор бут галереята кинатын сүгер. Оны били иктинчи 16 ыллаах хомойуга өлбүтүнеригенне кини ан бастакы персональный выставката Национальный художественный музейга болбутабат, онны кергенне Иккис кэргэнэ Лариса Николаевна буоллаҕына монументальнай үлэлэрин, станковай үлэлэрин оргстеклоҕа сүөбэт улахан баайгына оҥотторон выставкаҕа ыйаабыппыт. Ону буоллаҕына кини Бүлүүчээн оскуолатыгар Эдуард үөрэммит оскуолатыгар бэлэхтээбит барытын. Онон буолла оскуолаҕа бу Эдуард Никитич Пахомов аатынан оҕо сайдар киинэ диэн аһыллыбыта. Билиҥҥи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев дьэ бастакы уураахтар уураахтарыттан биирдэстэринэн бу кини аатын үйэтитэн Бүлүүчээн художественнай галереятыгар иҥэрэргэ диэн уурааҕа тахсыбыта. Ол уураах тахсарыгар биллэн турар биһи манна Дьокуускайга олорор биир дойдулаахтарбыт культура министерствотыгар үлэлиир Изабелла Игнатьевнаттан аҕалаан Зоя Дмитриевналаах эн онтон да атын дьоннор сүүрэн-көтөн быһаарсан быһааттаран ол аата иҥэриллибитэ. Уонна буоллаана 17 сыллааха күһүн региональнай Сунтаар, Ньурба, Миирнэй, Бүлүү, Үөһэ Бүлүү, Ньурба улуустарыгар кытыараммыт мини-скульптура күрэҕин ыыппыппыт наһаа үчүгэйдик барбыта. Онтубутун быйыл балаҕан ыйыгар иккиһин эмиэ ыытыахтаахпыт. Эмиэ туохха? Эмиэ ону мини-скульптура тугун эмиэ күрэҕин эмиэ ыытабыт ол туох региональный эмиэ диэн ааттыыбыт. Оттон республикаттан кыттыан баҕалаахтар онно кыттыахтарын эмиэ сөп буоллаҕа. Үчүгэй батас бибара дьиппит. Картина галереян дигэр бүүһэ турар. Вот уонна ити балта Людмила Иннокентьевна Пахомова Дьокуускай куоракка олорор кини сүүрэн-көтөн, хотугунайан, туруорсан, үбүлэтэн, улуус баһылыгынан үбүлэтэн ол убайын бүүһүн туруоттарбыта. Биһи галереябыт иннигэр боруонса как раз Николай Чоччасов үлэтэ. Упсан киһи быһыытынан наһаа туох эбит Боростуой. Боростуой уонна скромнай. Бэйэтин туһунан кэпсэммэт. Ити кэпсээҥитигэр бартыгар ити эмиэ ылыччылык көстөн кэлэр. Мин сөҕөрүм диэн телевизорга кини оҥорбут памятниктарын билэ аһыллыыта буолара. Ол онно он где-то всегда на заднем плане. Бэйэтэ көстө хатаабат, бэйэтин көрдөрө хатаабат эбитчи. Кэллээным өҕөбүн бэйэ дьигинтэн памятнига открытиетыр тоҕо мэдди дьон кэннигэр тураҕыный диэн. Ну зачем Саша диэн ыйыт. Тоҕо көрдө көстө хатыахтаах. Тоҕо көстө хатыахтаах. Оннук скромный это. Бу солдат Туймаады диэн кыайыы хеттуон һылыгар аналлаах үлэ. Кырдьык даҕаны бэйэтэ даҕаны сөҕүмэр дьикти улахан буолары биллэр этэ. Уонна оттон итиннэ кырдьык даҕаны бу хаамай бэлиэ уонна дьон норуот бу хаамай били тугун туох баарын барытын бу кыайыы туһугар уурбут норуот бу мемориальная доска кэллэҕинэ кырдьык даҕаны бу биһиги дьоннорбут умнубат умнубаттар биһи дьоммутун кинилэр биһини кытта өрүү бааллар манна кэллибит да биһи кинилэри көрөбүт кинилэр тыыннаахтар диэн өйдөбүл кинилэргэ кэлиэхтээх Дитина Максим Максимович хайдах үлэлээбиккитий эн тиннэ саавтаргын диэми бииргэ үлэлэспитиҥ дии Итиннэ Осипов Борис Афанасьевич Слепцов Прокопий бұны Никитин Павлович буолан үлэлээбит. Ону буоллаҕына быйыл эмиэ все-таки ити главное ити фигуранныгар баар лента баары уора ылбыттара. Это примерно те бостук курдук. Не хватает. Ол айдаан эмиэ бөҕө. Тоннук ити ити хомойуох иһин тинник түбэлтэлэр бир тахса тураллар. Аха, ону боллаҕына мин туохтан сөхпүтүм бу кинигени ааҕа ти үлэлэри бартын холобура оҥорууга итини бартын кутууга итини бартын лепкалыргегин бу биһиэхэ хөптөөх мастерской суох эбитти. Оны кини улан да баран тини бартын оҥорон. Ону барытын бу ыытан бу манна барыта 30 тонна тугу ыыппыт эбитти. Фигураны бартын хомуян ити туохха мемориальный комплекска анан олон датта маны Дьокуускайга ыытар диэн болох сүдүлэди. Ото дьиҥнэн биһиэхэ итэҕэс элбэҕэ. Холобур, Илижена мастерской диэн хуах. Ол иһин бараннар курутун хата кини Петербурга баран оҥостор, Улан-Удэҕа баран. Графиктарга буоллаҕына эмиэ туох хуах. Ити литографский мастерской диэн хуах. Ону баран Москваҕа баран үлэлииллэр. Оттон уопсайынан диэн мастерской вопрос дьиҥнэн ити ыарахан вопростар. Тем более, конечно, это скульптура үлэлиир туохтан элбэх ыарахан үлэ. Элбэх наада. Оны итини итинне этен бириэхпин баҕарам холобур ити солдат Туймаада диэҥҥэ буойун ыҥыыра диэн бар. Ити буойун ыҥыыра туохтан улахан суолталаах. Кини бу ыҥыырынан просто так конная армия диэн буолбакка Символический барыта атын ис хоһоонноох. Бу Саха сириттэн сылдьыбыт дьоннор айаннаан аан дойдун буолаһаннар бу кыайыыга тиийдибиттэн эмэ ис хоһоонноох. Ол быһыгар эти ойуулардаах ты. Ол ойууларыгар эти балар көтөрдө сүүрэ сылдьар ыстан көтөллөр. Ону болан душу умерших диэн да. Это же тоже художественный образ. Он вообще мен кини этиэхпин баарыммын Эдуард Иннокентьевич кини уратыта диэн художественный обраһын аата бар. Дьиҥинэн скульптура туох да наһаа элбэх хайысхалаах. Европаҕа скульптордар үксүлэрэ абстрактнай туохтары оҥороллор. Декоративнай композицияны эҥин. Оттон буоллаҕына Эдуард куруутун реализмтан тыллаах этэ. Реализм, ол гынан баран реализм сорохтор этэллэр, оруобуну маны көрөн туран оҥордоххуна ол реализм диэн. Холобур, эн киһи портретин оҥордоххуна оруобун тутан ылыах курдук. Оннук буолбатах. Кини реализма тэһиммит хоһооно ис хоһооно дириҥ баҕайы. Холобур, ити путник диэн барда, айаннаан иһэр оҕонньор табар дүөр олорор. Хайда оруобун итини ким да олорбот буоллаҕа диэтэ. Это трубкалаах, ато эл таһаҕаһа элбэҕэ бөҕө. Наһаа, наһаа үчүгэй баҕайы образ буолбат да. Оннук киһи олорон олорон, оо, кини кытта айаннаабыт киһи диэбит курдук. Итинник кини итинник барыта образтаах үлэлэрэ барыта уонна символическай диэн ис хоһоонноохтор барылара. Атыннык өйдөйөххө сөп. Тугу эмэ булан ылыахха сөп ол быыһыгар. Улун тутарыы балтыс күнүгэр сеттуон сааһын туолла дии. Онно биллэн турар дойдутугар бэлиэтээн тэрээһин ыытан ахтан ханаан ааспыппыт. Кини балыбыт уосаны итэҕэлэ тэринэн кулун тутарга төрөөбүттэр Дьөһөгөй айыыттан айдарыылаахтар, күн бэлиэлээхтэр, күн курдук күлүмүрдэстэр диэн. Онон да буолуо кини баллаана бу Дьөһөгөй айыыга аналлаах комплекс отой сыалай тутуон баҕарар этэ. Наһаа мечтайдыыр этэ. Аны туран буоллаана отой бу Дьокуускай саамай килбэйэр киинигэр көстүүлээх сиригэр бу сахалары биир илгэ түмэ сатаабыт Тыгын Дархан памятнигын оҥоруон наһаа ынырыктык баҕарар этэ. Ол буоллаана билимана Национальный художественный музей иһинэн конкурс биллэрбиттэригэр вроде бы биһи Эдуард бастаабыта. Защиталаабыт игинэбит итиилэхтик. Бастакы миэстэни ылбыта, дьэ кини проегынан оҥоһуллар курдук биһи өйдөөбүппүт, таан дьэ туорайдаһыылар баар буоланнар ол баҕаһынаата кыайан туолбатаҕа. Бачча улахан художник, бачча улахан скульптор биир даҕаны олоҕор улахан персональная выставканы оҥорбокко барбыт. Вот, вот, а. При жизни. При жизни. Мин ыйытар этим, постоянно хааны оҥороҕун дьон ман төгүрүк сааспар хеттон хааспа диэн тыллаах этим эже тоҕо Ону баллаана музейга хайаан дааны маннык чакаста дааны сылга биирдэ иккитэ оло бэлэмнэнэн специально кэпсэтэн баран кэлэр идэлээх этэ. Ону кэлэн чэйдиибит обязательно уонна искусство туһунан кэпсээмит биллэр искусство буолла ди. Ону курук кэллэҕин аайы эн выставкаан хаһан оҥороҕун диэн ыйытар буоллаххыт ыйытабыт. Ону киһибит буоллаана олох хайда эрэ саҥарбакка эрэ кэнники бу вопроспут олох сөбүлээбэт диэн. Онтон 15 сыллаахха ити как раз Улан-Удэ аҕа барыан иннигэр саас кэлэ сылдьыбыт эмиэ. Ону кэлэ сылдьан буоллаҕына эмиэ ол боппуруос эмиэ выставка диэн буолбута. Эти хаһан оҥоробут диэн буолбут. Ону тебе ыксаама сотору оҥоруохпут диэн бэлэмнэнэ сылдьабын диэбит быһырыыга. Уонна буоллаҕына бу хаамай интэриэһинэй диэн ол кэлэ сылдьарыгар кини вообще художниктары кытта наһаа үчүгүйдүк доҕордоһор этэ диэ. Вот. Биир самай истиҥ чугас доҕоро Алексей Евстафьев, график. Алеша дьиҥинэн инвалид буоллаҕа дии. Олоҕор ыарахан баай олоҕу олорбут художник, наһаа үчүгэй художник. Ону бу кэлэ сылдьан кэпсэтиитэ диэн, дьэ Алеша олох санаата наһаа түспүт. Хайда эрэ олох самнан баран сылдьар, ону хайдах гынан көмөлөһүөхпүт сөбүй диэн оннук кэпсэтэ кэлбит эбит. Ону как раз той биэһин биэс сыллаахха 15 сыл кин биэһин биэс сыллаахха төрөөбүтэ Алексей Егорович. Ону ол сылга выставка игин оҥороммутча ол онно хайда эрэ оннук наһаа истиҥ, наһаа үчүгэй хайда эрэ дьоҥҥо оннук утары ханаалаах баайы улахан киһи ол путар кэлэн барда. Онно холоор биһи оннук киһини кытта билсибиппиттэн. Кэсэппиппититтэн, аалсыбыппыттан, доҕордоспутуттан, конечно, дьоллоох дьоммут. Алексей Евстафьев уонна Артур Васильев самый чугас доҕотторо. Кинилэр тустарынан били научалыы эттэххэ просто всегда превосходной степени. Кэпсиир буолар. Оннук буллаа дии доҕотторун туһунан дууһатыгар, сүрэҕэр тапталын эриммит киһи төрөөбүт дойдутугар бу кини механабар Эдуард Иннокентьевич төрөөбүт дойдутугар тапталлаах буолан, бэйэтэ патриот, дьиҥнээх патриот буолан, кини төрөөбүт дойдутун олус таптыыр буолан, кини ханнык баҕар бу хака иһэрин ханнык баҕар муннугар тиийдэҕинэ бу сир обраһын бу кини хайдаҕын бу кини бу манна хайдах дьон олороллорун барытын олох өтө көрөр кырдьык олох айылҕаттан айдарылах художник эбит диэн итэҕэйэр уонна мин ханаабар кини кырдьык бу персональный выставката буолуон хайаан да наада уонна бу хахатын норуота хайаан даҕаны кинини өссө даҕаны мин санаабар атын даҕаны туохтарга үйэтитии диэн холобура бу кини аатынан музей бар өссө кини аатынан туох бар буолуон сөбүй холобура манна олорон биһи өссө тугу эрэ ыраланна ханыхайыңа Быһара охсубаппыт оннугу. Бу ыраланна ханыхха пыллаа ди баҕа санааны этиэххэ кини аатынан уулусса да баар буолуон хөп тиһаныыбын холобура кини аатынан мана Дьокуускайга даҕаны картина галерея баар буолуон сөп буолуо киниэхэ аналлаах даже скульптура да баар буолуон сөп бюст баар буолуон сөп тиһаныыбын тоҕо диэтэххэ кини бу бэйэтин дойдутун биллиилээх дьонноругар бэйэтин дойдутун бу бүтүн Россия үрдүнэн олох били Россия символа буолбут бастакы космонавпыт Юрий Гагарин ийэтигэр анаан оҥорбут бу памятнигы туруорбут киһи хайаан даҕаны бэйэтэ памятниктаах буолуо дии буолуохтаах диэн. Биһи океанатынан галерея иннигэр биһи улууспут баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев эми үбүлээн көҕүлээн хахабалаҕанын туттаран ол билими бүүһэ эмиэ кини үбүлээн туран Пахомов Эдуард Пахомов скверэ диэн аһыллыбыта. Үчүгэй олус Кини вообще Эдуард Пахомов былыргыны иһит хомуос буоллун, мал-сал буоллун наһаа өбүлүүр этэ, наһаа мунньар этэ. Уонна маны буллум, ону буллум диэн билмэйиктэниэн ааһан диэн көрдөрөн ааһар буолар этэ. Ол онтон киниэхэ образтар кэлэллэр, онтон киниэхэ олох кыдьыгар ыллар. Оннук Аха, онтон кини айымньылара айыллан таххаллар бол. Чи күндү доҕоттор бүгүн кэрэ кэпсээҥэ үрдээх түчүгэй биһиги иэйиилээх ахтыыны наһаа даҕаны кэрэ айымньылары көрдүбүт, кырдьык даҕаны кэрэ киһи туһунан биһиги бүгүн иһиттибит. Бүгүн биһи бириибитигэр кэлбит сүрдээх үчүгэй бэйэтин Эдуард Никитич бэйэтин дойдутуттан уонна буоллаҕына бу биһиги искусствобут деятеллэргэр олох ис сүрэхпититтэн биһи махталбытын тиэрдэбит уонна кырдьык даҕаны бу маннык Эдуард Никитич Пахомов диэн скульптордаахпытынан күндү доҕоттор биһиги киэн туттуохайыҥ уонна кини аатын ханна баҕарар дорҕоонноохтук киэн тутта ааттыаҕыҥ диэн мин эһигини ыҥырабын. Аныгы биэригэ көрсүөххэ диэри.